Mersi, mersi Ravi. सबको सबको नमस्ते, सलाम, bonswar. Bann abitan Plaine des Papayes, sa nou Jugnauth, mo bann kolistie. Sa fer mwa extrememan plezir pou et parmi zot zordi. E sirtou, apre 15 an, mo revinn kandida, donk pou mwa, aster la osi enn loner, ladernie fwa ti enn loner, e aster la osi enn loner. E mwa, premie kiksoz ki mo ti anvi dir zot, se ki mo bizin felisit zot. Felisit lapopilasion de Lil Moris, ki an desam 2014, zot inn pran enn desizion istorik. Zot inn pran enn desizion inportan e zot inn fer Sir Anerood Jugnauth vinn Premie Minis sa pei la ankor enn fwa. Si zot pa ti fer sa travay la desam 2014, esey imazine kot nou pei ti pou ete zordi. Parski Sir Anerood Jugnauth sak fwa inn dir, li'nn vinn retourn dan larenn politik pou tir sa pei la, parski pei la ti pe al dan presipis. E zot inn ekout so mesaz. E zot inn konpran so mesaz. E nou'nn resi ariv amenn sa pei la kot ete zordi, Sir Anerood Jugnauth, apre so garson Pravind Jugnauth, kom Premie Minis, inn amenn pei la kot ete zordi. E la, le 7 novam, ou pa gagn drwa fer erer. Ou bizin pran enn desizion osi inportan ki ou ti pran an desam 2014. E mwa, mo pou montre ou, parski mo'nn gagn sa loner la pou et pre de de trwa ki desizion ki gouvernman inn pran. Lasemenn dernier, mo ti direkter STC, mo'nn demisione. Me antan ki direkter STC, mo'nn viv lepizod. Taler la, kamarad Shaukat inn koz Betamax, ena boukou kiksoz pou koze lor la. Me mwa, mo pou koz de kiksoz ki'nn tous tout lapopilasion de Lil Moris an antie. Ninport kot sa ou reste dan Moris, ena de desizion lor lekel mo kontan koze e ki inn arive, se gras a Sir Anerood Jugnauth, se gras a Pravind Jugnauth. Pena enn Premie Minis avan li ki'nn fer kiksoz koumsa. Ou'nn zame trouv pri gaz bese trwa fwa dan enn manda ou? Eski ou'nn zame trouv pri gaz, ansien gouvernman ki ti dir, pri gaz 330 roupi enn bon moman dan desam 2014, li bizin monte. Nou ki nou'nn montre, nou'nn montre, nou'nn bes li pa enn fwa, nou'nn bes li de fwa, inn bes li trwa fwa. E sa, se gras a Sir Anerood Jugnauth, e sa, se gras a Pravind Jugnauth, e sa, se gras a lekip gouvernman. Enn bonbonn gaz sorti 330 roupi, li vinn 270 roupi, li vinn 240 roupi, li vinn 210 roupi. Ki ou ti krwar koumsa mem sa arive? Si enn dimoun li pena ker lintere lapopilasion, eski ou panse li ti pou fer sa arive? E mwa, mo pe dir ou, mwa, sak lane, kan ena bidze pou prezante, nou bizin trouv solision pou sa popilasion la. Nou bizin trouv solision kouma pou alez fardo lapopilasion. Parski 210 roupi, kan nou'nn resi arive, mo redir ou mwa, avek enn gran fierte, parski zame dan listwar itilizasion gaz dan Moris, ou'nn amenn pri gaz pli bon marse ki sa. E sa, dimoun bizin kone, parski kifer? Sir Anerood Jugnauth, Pravind Jugnauth, li kone gaz tou dimoun servi pou kwi manze pou lafami. Li kone gaz, laplipar dimoun dan Moris, plis ki 50%, servi gaz pou sof delo pou lafami. E kan pe fer zefor, kan gouvernman pe fer zefor pou lafami, se ki li pe get ou lintere. Ansien gouvernman, kot lintere ti pe gete? Li ti pe fer kontra la Betamax. Eski se sa ki ou anvi? Ki ena kontra la Betamax, kot enn pongne dimoun ki benefisie? Oubien ou anvi enn gouvernman ki li pran desizion dan ou lintere, ki tous ou lakaz, ou fami, ou lakwizinn? Deziem desizion ki mwa mo konsider extrememan inportan, se desizion lor lafarinn. Wi, inn pran desizion lor diri osi, me mwa mo kontan koz lafarinn, parski sa popilasion la, li servi 100 000 lafarinn, 100 000 tonn lafarinn par lane. 100 000 tonn lafarinn, pri lafarinn inn bese avek Sir Anerood Jugnauth, avek Pravind Jugnauth. E pandan sa 5 an la, ou'nn pey lafarinn pli bon marse lane apre lane. Ou ti pe pey enn sak lafarinn 2.5 kilo, 40, 45, ena plas mem 50 roupi. Ziska ler ena sertenn mark, sertenn mark ki ou al dan sipermarse, dan laboutik, ou trouv li 52 roupi. Al tcheke sa ki mo pe dir ou zordi. Nou, sa gouvernman la, Sir Anerood Jugnauth, Pravind Jugnauth, kom Premie Minis e Minis de Finans, al gete zordi dan tou laboutik antie Moris, ou pey enn sak lafarinn 2.5 kilo, pri fixe lor la, 26 roupi. Ki gouvernman fer sa avan? Parski nou kone lafarinn, ou deside kouma ou kwi li, ninport ki fason ou kwi li lakaz, chapati, roti, me ou nouri ou fami. Ou nouri ou fami, pou ki ou fami, lerla deside ki so destin pou ete. E ou destin, li pas ar pas enn vot blok le 7 novam. Osi, li inportan ki zot konpran ki pou MSM, pou Pravind Jugnauth, larzan zame li bizin enn obstak pou ledikasion enn zanfan. Se poukwa nou pe koz met, reintrodwir fees SC, HSC. Se poukwa nou pe koz ki ledikasion, liniversite pe bizin vinn kado. Se poukwa nou pe koz ki transpor, li pe bizin vinn kado. Se poukwa nou pe koz ki sibsid bizin ogmante lor gaz, lor lafarinn, parski ou bizin nouri enn zanfan, lerla ou les li al aprann, al lekol pou li fer so letid. Parski kifer, tousala li lie avek kouma ou pe anvi ki lasosiete ameliore. Kan ou donn enn zanfan ledikasion, se ki ou pe prepar ladilt de demin. E ladilt de demin, si li edike, li pou konn pran bon desizion ki bizin. E se lapel ki mo pe lans tou bann dimoun dan nimero 7, me ayer osi, li inportan ki nou konpran. Desizion ki ou pou al pran le 7 novam, se enn desizion ki pou dir eski dime ou pou benefisie. Ou'nn benefisie pandan sa 5 an la, mo redir, atraver kelke mezir, minimum wage, ena boukou lexanp, taler la bann kamarad inn koze, me mwa, mo anvi partaz avek zot de lexanp ki mwa, parski antan ki direkter STC, mo'nn tre pros avek sa bann desizion la, e nou'nn travay lame dan lame avek lekip gouvernmantal pou amenn sa bann rezilta la pou lapopilasion. Bann kamarad, Jeux des Îles, kisannla ki ti krwar ki Lil Moris pou sorti premie? Kouma enn sel lepep, nou'nn leve, nou'nn soutenir lekip Moris e ou'nn trouv so rezilta. Se sa lapel ki mo lanse a tout lapopilasion. Parski nou pou trouv tele, radio, nou sir nou an live la. Se lapel ki mo lans a lapopilasion. Lepep Moris bizin leve, soutenir Lalians Morisien. Parski Lalians Morisien pou amenn meday dor pou tout lapopilasion isi. E se sa ki mo lans lapel e mo remersie zot pou zot latansion. Nou kont lor zot pou ki ena prosperite, devlopman dan sa pei la, ou bizin vot blok. Trwa kamarad Lalians Morisien isi dan nimero 7, Kalpana Koonjoo, Manish Gobin, Rajan Nadalia. Mersi bann kamarad.